Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ken asó Arkan Pagla fan follower bái ókkol, beggún aram asó buli acá gorir. Alhamdulillah, añí aram así. Tó bái ain, zin niki Mog terrorist ókkol asé, Min Aung Hlaing tará, Tun Min Aung tará, ítara Mondur modde uggwá mocuwara goijjé. Cúar 150 háñtto cúar dórai. Cúar dórai zedún niki Mondu elakar, mane ki tuar ókkol asé, ítara beggúnore dawot diyé, boro boro tuar ókkol zedún asé, beggúnore dawot diyé, am fam bam dawot diyére. Mane Ruáinggare keéngori hótom goríyum, Arkanottu Ruáingga sára keéngori ere añára Mogor dec banaiyum. Yiánor plan goríbolla, yiánor program goríbolla, Mondur modde uggwá ítara bicí zobordos gorí ere ki goijjé? Mane boitók boiccé aziya. Hóbor mutabek research gorí laf failam de. Ítarar íbattú result neille de, zedún niki Ruáingga asé, mane kolimawala zat zedún asé, únore Arkanor zobinor modde bocobac goittó no dibolla ítara program goijjé. Cúar dórai, baade eilla beng buni, fúañ buni, nappi diyére eilla gorí ítara hái meeting or modde soli giyé. Toi ehón ítara nappi háiya, cúar háiya, kiyára háiya zatúne añára Ruáinggare hótom goríbolla, Islamore hótom goríbolla, Arkanor zobinor modde Islam no tábolla, ítara meeting gorí faijjé de óile, añára Ruáingga zat zin así, ítarar córilor modde de rokto asé, añárar gaar modde de rokto asé, sinta mari soó, añárar iín imanor rokto. Gairot gorí ore, e Arkanor zobinolla program gorí, Arkanor zobinolla jozbar sáte, fottí bacáttu uggwá uggwá Ruáingga kiyólla neli no farir. Fottí din, fottí din ulama ekram ókkole maikor modde dhak marer. Mane fottí din, fottí din nizor zin niki buzóna manúic ókkol asé, elomdar ókkol asé, ítara dhak diyére hoór. Añárar cómoi céc. Añárattu añára báiye báiye ebtela gorá céc. Añárattu ehón añára ebtela foró bad diyére. Añárar main moksud ziyán asé yían óilde Arkan. Arkanore monti diyére añárattu keéngori añára Arkan yían hásil gorí faijjum. Keéngori añára Arkanor zobin lot faiyum. Keéngori añára Arkanor zobinor modde bocobac gorí faijjum. Keéngori añára abatta wafes Arkanor zobinor modde mosjid, madrasa, eilla iskul ókkol, añára fuaine keéngori ere fonná elom talac gorí faribó. Arkanor zobinot keéngori añára bocobac gorí faijjum, yiánor fikir gorá hoóde thaimor modde. Onora zodi telfala bacáre muhábbot gorí zodi telfala bacá boi táikko de óile, kiyamotor din onora Arkanore lon no faiba. Arkan onorattú bicí dure zaibo goi. Hotá buijjó né? Yá 7-8 bosóror bútore bas bas fuain ókkole, kintu Bormattú gura gura fuain, Arkanottú gura gura fuain ókkol aiccé de, bái boin ókkol aiccé de, ítara ki goijjé? Mane Arkan hoiyóre ítara no de sini. Tuáñra hoçé yar, añára eçé yar, en hoó de. No de sini ítara Arkan zobin fora óile, to Arkan zobinor zodi muhábbot táke de óile, Ruáingga zatir nojuwan ókkol, nojuwan ókkole faribó de. Nojuwan ókkole sailé Arkan zobin yían Mog bagi terrorist ore mariyóre Ruáingga hók, Ruáingga dec banai faribó de, Islami kanun banai faribó de, ekmatro nojuwan ókkole. Nojuwan ókkol tuáñra seton ói zagói. Tuáñra aijjó gúmot no táikko. Eçé bek loi loi gúri ham no óibo. Añára eçé duan goillé, códori goillé añára ham no óibo. Añára códori zaga óile Arkan. Añára sóñri zaga óile Arkanor modde. Añára tobligor ham óile Arkanor modde. Añára mosjid madrasa beggún ham óile añárar Arkanor modde. Añára eçé gura gura fekile boi táile ham no óibo. Añárattú no eilla baár decor modde biman solar de, jet plane solar de, nuclear banar de, scientist bonto mone hoór, jet plane banar de, scientist bonto mone hoór, dhoóñr dhoóñr officer bonto mone hoór, añárattú no judge bonto mone hoór. Judge boni hoiyóre añára eçé boi táile ham no óibo. Judge boni fare de kiyólla hoó de óile nizor dec tákile ar ki boni fare de, judge boni fare de, eilla pilot boni fare de, nuclear bana fare de, scientist boni fare de, dhoóñr dhoóñr dhaktor boni fare de, dhoktor boni fare de. Ki ekmatro dec tákile, dec sára bade ókkol honó kiyór kimot nái. Fiñárar kimot asé de kiyólla, fiñárattú gañt asé de kiyólla. Ítara agá gura sóri feri ótte gañtor modde góli goi. Faik foicá ókkole sára din bór hái dá loi ótte bahár modde zai goi. Añára Ruáingga sára din bór gúri gari ótte hoçé zai goi. Ó telfala bacár modde. E telfala bacá yián honó añárar gór no, yián añárar zaga no, yián añárar rasta no. Añárar rasta ekkán asé, honnán Arkan. Yián ki añárar fisóttu asé, yián óile añárar cúnar Arkan. Yián ó bái ókkol fora no félaiyo. Yián fora félai dile bái ókkol añára zedún aibó de nosol asé, ítara hon hálot óibo? Añárattú zodi aibó de nosol ónore zodi zindigi thík gorí dito mone hoó de óile, añárattú Arkanor zobinot beca beci zorurot. Arkanor zobin añára rokto mager, nafakore, Islamor rokto diyóre, fak rokto loiyóre nafak ónore sáf goríbolla hon hon bái razi asó, komor mui hoi aiba. Eddur añár hóbor óile, assalamu alaikum wa rahmatullah.